Imagina un lugar donde los bosques susurran con criaturas de fábula, donde las nieves eternas guardan secretos vivientes, y donde cada animal lleva consigo una historia, un mito, un pedazo del alma de un país. No hablamos de un reino de fantasía, sino de las islas reales de Japón. Hoy, nos adentraremos en los bosques, montañas y ríos para conocer a 10 animales emblemáticos de Japón. Algunos son símbolos de fortuna, otros héroes de leyendas, y unos pocos, fantasmas en peligro de desaparecer. ¿Listo para este safari nipón? Japón es un archipiélago de contrastes, y eso crea hábitats únicos. Desde los gélidos bosques de Hokkaido hasta las subtropicales islas Okinawa, cada especie ha tallado su nicho, adaptándose y entrelazándose con la cultura humana de maneras fascinantes. Empecemos. 10. El oso tibetano, el gigante sombrío. Empezamos con el rey de los bosques montañosos, el oso tibetano. Más pequeño que su primo de Hokkaido, el oso pardo, pero igualmente poderoso. Un símbolo de fuerza y, a la vez, de peligro. Su característica más icónica es una mancha blanca o dorada en forma de V o media luna en el pecho, como si llevara un amuleto. Aunque es venerado en el folclore, los encuentros con humanos pueden ser conflictivos. Un recordatorio de que lo salvaje aún resiste. 9. El ciervo Sika, el mensajero sagrado. Pasamos a un animal venerado y amable, el ciervo Sika. En ciudades como Nara, son considerados mensajeros de los dioses, y deambulan libremente entre los templos. Su pelaje moteado en verano es simplemente hermoso. Pero no todo es idílico, en algunas zonas, la sobrepoblación es un reto. Son el perfecto ejemplo de la compleja relación entre lo sagrado, lo natural y lo urbano. 8. El perro mapache, el guardián de los cuentos. Este personaje es pura magia. El tanuki, o perro mapache, es un animal real, sí, pero su fama viene de su versión folclórica. En las leyendas, es un travieso y adorable cambiaformas, maestro del disfraz y poseedor de unos escrotos de tamaño legendario que simbolizan fortuna. Las estatuas en las entradas de negocios atraen prosperidad. Un caso único donde la biología y el mito se funden de la manera más curiosa. 7. El pez koi, el soberano de agua dulce. Hablemos de belleza y perseverancia. El koi no es nativo en estado salvaje, pero se convirtió en un ícono absoluto de Japón. Criado durante siglos por sus colores vibrantes, representa la fuerza, la determinación y la buena suerte. La leyenda dice que si un koi remonta una cascada, se transforma en un dragón. Un recordatorio vivo de que con esfuerzo, podemos alcanzar nuestra meta más alta. 6. El macaco japonés, el sabio de las nieves. Conocidos como los monos de la nieve, estos son los primates no humanos que viven más al norte del planeta. Su inteligencia es fascinante. Aprendieron a sumergirse en aguas termales, onsen, para calentarse en invierno. Viven en complejas sociedades jerárquicas y son un espectáculo de la adaptación. Verlos en Jigokudani, cubiertos de nieve, es presenciar la resiliencia en su máxima expresión. 5. El zorro volador, el vampiro de las Islas Perdidas. Cambiamos a un habitante misterioso y crítico, el zorro volador. Este murciélago, endémico de remotas islas subtropicales, es un polinizador esencial. Lamentablemente, está en peligro crítico de extinción. Su supervivencia pende de un hilo debido a especies invasoras y la pérdida de hábitat. Un héroe nocturno que necesita nuestra atención urgente. 4. La ardilla voladora gigante, el fantasma de los bosques nocturnos. Prepárate para la explosión de ternura. La ardilla voladora gigante de Eso, en Hokkaido, parece un peluche animado. Con sus enormes ojos y una membrana que le permite planear entre los árboles, es un mamífero único.
No es fácil de ver, ya que es nocturna, pero es un tesoro de los bosques norteños. Un claro ejemplo de que la naturaleza es la mejor diseñadora. 3. El faisán verde japonés, el emperador del suelo del bosque. En el suelo de los bosques, un ave de espectacular belleza ostenta un título nacional. El faisán verde japonés o kigi es, oficialmente, el ave nacional de Japón. Su plumaje es una obra de arte en verde y cobrizo. Menos conocido que la grulla, es un soberano discreto pero profundamente arraigado en la identidad del país. 2. La grulla japonesa, la bailarina celestial. La elegancia personificada. La grulla japonesa, con su plumaje blanco níveo, su corona roja y su varito de cortejo que parece una danza sagrada, es el símbolo por excelencia de la buena fortuna y la longevidad en Japón. Estuvo al borde de la extinción, pero gracias a esfuerzos de conservación, sus bandadas vuelven a surcar los cielos de Hokkaido. Una historia de esperanza y éxito en conservación. 1. El zorro rojo, el embajador de Inari. Y cerramos con el maestro de la astucia, el zorro rojo. En el sintoísmo, el zorro, Kitsune, es el mensajero de Inari, la diosa de la fertilidad y el éxito. Se le atribuyen poderes mágicos, múltiples colas y una sabiduría ancestral. En la vida real, es un escurridizo y hermoso habitante de campos y bosques. Cerrar con él es un guiño a la magia que impregna la naturaleza japonesa. Si te ha gustado este recorrido por la fauna japonesa, dale like a este video. Tu apoyo nos ayuda a seguir creando contenido sobre las maravillas naturales de nuestro planeta. Suscríbete y activa la campanita para no perderte nuestros próximos videos sobre naturaleza y cultura alrededor del mundo. Desde los majestuosos osos de las montañas hasta los juguetones tanukis de los bosques, estos 10 animales nos muestran la increíble biodiversidad de Japón. Cada uno juega un papel vital en sus ecosistemas y en la rica cultura de este fascinante país. La próxima vez que pienses en Japón, recuerda que hay todo un mundo salvaje esperando ser descubierto. ¿Cuál de estos animales te gustaría ver en persona? Cuéntanos en los comentarios. Gracias por acompañarnos en este viaje. Hasta la próxima aventura.